الفاتحة. أن الله يعفو عنا وعن والدينا وعن أولادنا وعن مشايخنا وعن معلمينا وعن أهل الحقوق علينا وعن جميع المسلمين والمسلمات، وأن الله يرزقنا الفتوح والمن والرسوخ وصلاح الجسد والروح وطهارة النسوخ، وأن يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل، وأن الله بجاه سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويهب عنا غيظ قلوبنا ويجيرنا من مجلد الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن الله يرزقنا القبول والإقبال والفوز برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد، وأن الله يحفظ علينا دين الإسلام والإيمان ببركة سيدي الحبيب محمد بن أقيل بن سالم العطاس بكري سيدي الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حبيب بن شابك بن سالم التقسم برحمة ويد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة، وعلى كل نية صالحة وتوبة ناسوه وفتح عارف ويهتم لنا بحسن الخاتمة على هاجنية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الله يا رحمن يا رحيم يا مالك عطاؤه فخيم قدوس قدس بالصفاء الروح وافتح علينا أكبر الفتوح. سلام يا مؤمن آمن رواتي مهيمن عزيز ارفع رتبتي جبار يا متكبر يا بارئ إني بفضلك واثق يا بارئ إني بفضلك واثق مصور غفار يا قهار وهاب غيثك دائما مدرار رزاق يا فتاح يا عليم إفضاله وخيره عليم. يا قابل يا باسط أبل المنى يا خافض يا رافع كن عوننا معيز يا مذل ابني عيزا سميع يا بصير كل رجا سميع يا بصير كل رجا يا حاكم يا عدل وافي بالكرم لطيف يا خبير وادفع النقم حليم يا عظيم يا غفور شكور يا علي يا كبير حفيظ يا مجيد يا حسيب جليل يا كريم يا رقيب مجيب يا واسع مشهدي حكيم يا ودود صفي موريدي حكيم يا ودود صفي موريدي مجيد يا باعث ابعث همتي شهيد يا حق وحقق وجهتي وكيل يا قوي قوي لليقين متين يا ولي كلنا معين حميد يا مصيف عصر الأمور مضيء يا معيد واشرح الصدور محيي مميت ربنا اسلي القلوب يا حي يا قيوم واكشف الكروب يا حي يا قيوم واكشف الكروب يا واجد يا ماجد هبنا الأمل يا واحد يا أحد عز وجل يا فرد يا صمد أصلح الشؤون يا قادر مقتدر جليل الرسل مقدم مؤخر كن عوننا أول يا آخر واكشف ضرنا يا ظاهر يا باقي نصلح ما ظهر وباطنا يا والي يا متعالي بر وباطنا يا والي يا متعالي بر تواب توفي العدا يا منتقم عفو يا رؤوف سامح من هادم يا مالك الملك اعطني مرامي فأنت ذو الجلال والإكرام مقسط يا جميع يا جمال الخيور غني
المصطفى خير الأنام الطاهر للقدر والوجه الفعال عند الفاطر صلى عليه الله ولا للغرر وصحبه والتابعين بالأثر مسلما في كل حين أبدا والحمد للرحمن دابا سرمدا والحمد للرحمن دابا سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. إلهي نسألك باسم الأعظم وجاه المصطفى وجاه المصطفى فرج علينا ببسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه فينا توسلنا به في كل أمر قياس الخلق رب العالمين وبالأسماء ما ورد بناص وما في الغيب مخزونا مصونا بكل كتاب أنزله تعالى وقرآن شفاء للمؤمنين وبالهادي توسلنا ولذنا وكل الأنبياء والمرسلين وآلهم مع الأصحاب جمعا توسلنا وكل تابعين بكل طوائف الأملاك ندعو بما في عيب ربي أجمعين وبالعلماء بأمر الله ضرا وكل الأولياء والصالحين أخص به لمن قد تحقق وجيها بك العارفين رضى في رتبة التمكين مرضى وقد جمع الشريعة واليقين وذكر العيدر سرق بأجلا للقلب صدى للصادقين عفيف الدين محيي الدين حقا له تحكيمنا وبه تدينا ولا ننسى كما الدين سعدا عظيم الحال تاج العابدين ونعرفها أبا بكر إماما
المولى تعالى بغفران يوم الحاضرين ولطف شامل ودوام ساتري وغفران لكل المذنبين ونختمها بتفصيل عظيم بعون الله لا يقدر علينا وستر الله مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا ونختم بالصلاة على محمد إمام القول لخير الشافعين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتح إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه وأنبياء المرسلين وآله وأصحابه وأزواجه وأنصاره وذريته وأهل بيته أجمعين ثم إلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وحمزة والعباس وسيدنا الحسن والحسين وعشرة المبشرين بالجنة والتابعين والتابعين لهم بإحسان يوم الدين ثم إلى أرواح سيداتنا فاطمة البتول بنت سيد المرسلين وساداتنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا ثم إلى أرواح سيدنا علي بن عبد وابن سيد محمد الباكر وسيدنا جعفر الصادق وسيدنا علي الغني وسيدنا محمد الناجد وسيدنا عيسى وسيدنا مهاجر الله الرحمن بن عيسى وابن سيد محمد وسيدنا عبيد الله وسيدنا علوي ومحمد وعلي محمد صاحب مربات ثم إلى أرواح سيدنا الإمام جامع باقي مقدم محمد علي بالي وسيدنا علي المسلم وإبراهيم ثم إلى أرواح سيدنا علي بن الفاقي وعلي محمد مولى دويله ثم إلى أرواح سيدنا عبد الرحمن السقام مقدم سني وإلى أرواح جميع سلسلته بن شباب بن سليم وإلى أرواح الإمام الحبيب علي ماشور بن محمد بن سليم بن حبيب بن سليم وصل إلى الإمام الحبيب محمد بن سليم بن حبيب بن سليم وصل إلى الإمام الحبيب سالم بن حبيب بن سليم وصل إلى الإمام الحبيب حبيب عبد الله بن شباب بن سليم ببركة صاحب المعلم مولد العلامي الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سليم بن حبيب بن سليم ويدعو علينا من بركاتهم وأسرهم وأنوارهم ونفعاتهم بالدين والدنيا النجية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع. يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع. يا ربي صل على محمد على الورى رتبة وارفع. يا ربي صل على محمد على الورى رتبة وارفع. يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع. يا ربي صل على محمد اسم البرايا جاها وأوسع. يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا. يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا. يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل موجع. يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل موجع. يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع. يا ربي صل
صل على محمد وأصلح القلب والفؤاد يا ربي صل على محمد واكفي المعادي واصرفه ورداع يا ربي صل على محمد واكفي المعادي واصرفه ورداع يا ربي صل على محمد نحل في حصنك الممنع يا ربي صل على محمد نحل في حصنك الممنع يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الارفع يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الارفع يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا معاليك الأطهار معدن سرك الأسمى فهم سفن النجاة عمانا وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أصبحوا لولائه عنوانا والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيج الأشجانا والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها النشوانا
النفوس مع النفائس هانا لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعش وأذهب رانا فاهتاجت الأرواح تشتاق النقا وتحن تسأل ربها الرضوانا حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع وارهف الآذان وانصت إلى أوصاف طه المجتبى واحذر لقلبك يمتلئ وجدانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه ربنا الله فقال جاءكم نورا فسبحان الذي أنبانا صلى الله عليه والنور طه عبده ومن نبي في ذكره عظم به من آنا صلى الله عليه ورحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا وغدوا به فرحانا صلى الله عليه مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتسما بحبل الله من أنشانا صلى الله عليه واستسيرا أنور مكين متى كنت نبيا قال آدم كان صلى الله عليه بين التراب وبين ماء فاستفك من غفلة عن ذا وكن يقضانا وانظر إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا صلى الله عليه لم تبتل من صعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزها صلى الله عليه فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاح لله أصانا صلى الله عليه طهره الله حماه ختاره وما براك مثله إنسانا صلى الله عليه وبحبه وبذكره والنصر والتوكيل رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا خير هادي للأنام تسامى يا خير عطفا على عطفا على من ذاب فيك غرام
يا
نشر الإله نعوته في الكتب بينا لنا تبيانا أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا وجاءكم رسولنا لا تؤمنون وتنصرون وتصبحون أعوانا قد بشروا أقوامهم بالمصطفى عظم بذلك رتبة ومكانا فهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قد لا توانى حتى أنادى ارفع وسل تعطى وقل يسمع لقولك نجم فخرك بانا ولواء حمد الله جل بيدي ولا أولا آتينا الجنانا وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حباك الله منه حنانا ولسوف يعطيك فترضى جل من موت تغاصر عن عطاه نوانا بالله كرر ذكر اسم محمد كيما تزيها عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وآله صلى الله عليه لما دنا وقت البروز لأحمد عن إذن من ما شاءه قد كانا حملت به الأم الأمين بنت وهب مدها على الإله مكانا من والد ولد عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهانا قد كان يكبر قوم رضاها وجهه وسرى إلى الابن المسؤول عيانا وهو ابن هازم الكريم شهم بن عبد مناف بن قسي كان والده يدعى حكيما شانه قد اعتلى أعجز بذلك شانا واحفظ أصول المصطفى حتى ترى في سلسلة أصوله عدلانا فهناك قف علم برفعه إلى إسماعيل كان للأبي معانا وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النسوانا وبها أحاط اللطف من رب السماء أقسى الأذى والهم والأحزان ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان بالطهر من في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فعد لعد رضوانا سبحان الله سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله لا إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا وقبيل فجر أبرجت شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد
أبرز الله المشفع صاحب القدر المرفع فملا النور النواحي برسول الله عم كل الكون أجمع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك نكست أصنام شرك وبنا الشرك تصدع ولنا وقت الهداية برسول الله وحيم الكفر تزعزع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا أهلا وسهلا بك يا ذا القدر الأرفع يا إماما للرسالة يا رسول الله من به الآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أنت في الحشر ملاذ لك كل الخلق تفزع وينادون ترابا يا رسول الله خلدها من هول الأفضع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا فلها أنت فتسجد مرحبا وتنادى اشفع تشفع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وعليك الله صلى مرحبا ما بدا النور وشعشع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبك الرحمن نسأل يا الله وإله العرش يسمع يا الله مرحبا يا
ببركة الهادي المشفع ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا عظيم المن يا رب يا الله شملنا بالمصطفى اجمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله وبه فانظر إلينا واعطنا به كل مطمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله واكفنا كل البلايا يا الله وادفع الآفات وارفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واسقنا يا رب اغثنا بها يا هطال يا ما صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واختم العمر بحسنى واسن العقبى ومرجى صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله تغشى من له الحسن تجمع صلى الله عليه وسلم أحمد الدهر وآله وصحابة مسنا شاء صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه الحبيب فخرها لا ساجدا لله من انشانا وبرانا صلى الله عليه ورعاية المولى تهيد بأحمد في كل حين باطنا وعيانا قد رضعته الأم ثم سويبة وحليمة من سعدها قد بانا قد بشرت سويبة سيدها أبا لهب أعتقها فرحانا لم ينس خالقنا له فرهته بالمصطفى وبذا الحديث أتانا أن العذاب مخفف في كل اسمين لفرهته بمن وافانا هذا مع الكفر فكيف بفرهة من ذي فؤاد امتلأ إيمانا وقد هديمة ما رأت من بركات محمد ما خير الأذهانا در له السدي وقد كان ابنها يبيس يبكي مسكبا جيعانا لكنه ليلة أنجى الحبيب بات موفور الرضا سبعانا ودرت الناقة ألبانا وقد سمنت دويبتها فكان شانا أنكره رفقتها وسلمت أشجار أهجار على مولانا سبحان من أنطق أشجارا وأحجارا تحيي المصطفى سبحانا يا ربنا سلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. هذا وقد نشأ الحبيب بسيرة مرضية وما أتى عصيانا، رآه عين الله من أدبه وحسن تعذيب النبي إحسانا، فنشأ صدوقا محسنا ذا عفة وفتوة وأمانة معوانا، ذا همة وشجاعة وتوكل ومكارم لا تحتصي حسبانا. دعي الأمين وهو في أهل السماء، نعم الأمين له المهيمن صانا، ذهبت به الأم تزور أباه في طيبة إذ فيها الحمام كانا، والمصطفى في بطنها وقد أتى عليه 6 من سنيه الآن، وقد أتاها الموت حين رجوعها فحباه عبد المطلب حنانا، 2 وافاه الحمام فضمه أم ملا العطف عليه جنانا، خطبته بنت خويلد في 25 حاست بالمشفع شانا، قد حقق المولى لها آملها، نالت سلاما عليا ومكانا، وحل مشكلة لوضع الحجر الأسود في الكعبة حيث أبانا، عن سعة العقل ووقاد الحجاب، سبحان من علمه وأعانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأتاه جبريل بوحي الله في غار حراء يعبد الرحمن، وضمه 3 ثم أرسله اقرأ وربك علم الإنسان، فدعا 3 في خفا فأتاه أن اصدع بما تؤمر به إعلانا، كثر الأذى وهو الصبور لربه وهو الشكور وكان لا يتوانى، ماتت خديجة وأبو طالب في 50 فاشتد الأذى فنونا، وأتى ثقيفا داعيا فرموه بالأحجار بل أغروا به الصبيانا، ملك الجبال أتى فقال أطبقها فقال لا بل أرتجي العقبانا، أسرى به المولى وصلى خلفه الرسل وشاد برزخا وجنانا، عرج الحبيب إلى السماوات العلا والعرش والكرسي رأى مولانا، والإذن بالهجرة جاء ليثرب فبه ازدهى البلد الكريم وزانا، فأقام 10 داعيا ومجاهدا وصحابه كانوا له أعوانا، لا يرفعون إذا أتى أصوتهم بل لا يحدون البصر إمعانا، قدرا وتعظيما لشان محمد إذ قتلوا في فضله قرآنا، ولقد رأوا من خلقه عجبا وكم قد شاهدوا ما حير الأذهان، كرما وعفوا والسخاء وتواضعا والجذع حن محبة وحنانا،
والماء من بين الأصابع نابعا والجيش أضحى شاربا ريانا والله قد عظمت معاجز أحمد رفع المهيمن للنبي مكانا ولقد غزا 27 مع الصحب رجالا قد مشوا ركبانا أكرم به وبصحبه وبتابع يا رب ألحقنا بهم إحسانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم ولقد أرسلت لنبي أوصاف طوي القلوبات ويجو أسجانا والله قد أثنى عليه فما ينسى بالقول من أو يكون ثنانا لكنه بسرائر قد دعا بمده صفوة ربنا وهدانا وينتج بودتها هنا نرفع فقرنا ورجانا للواحد أهل إلهنا متوسلين بما إليه دعانا وتاريه وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله هبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا جب دعوانا أنت لنا يا جهرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا أهوال جنبنا ولا تؤاخذ ربي أخطانا واصل بنا في نجي طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أغنى بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين رضا ترعانا واغبط به في كل حال حبلنا وهبال من ود ومن والانا والمسنين ومن أجاب نداءنا وجب الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا هانا بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فهكس لنا واسمع بفضلك يا سامع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقم كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واسق وعاف آجلا مرضانا واقض لنا حاجتي واحسن ختمنا إلى الممات وأصلها عقبانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا فردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك فردوس يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما هركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك من أرسل رحمة للعالمين رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين. الفاتحة له سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله سيدنا محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين. وصل إلى صاحب الكتاب رياض الصالحين الإمام العلامة المجتهد محي الدين أبي زكريا يحيى بن شارق النووي
أن نتقسم برحمة والمغفرة أن الله يعلي درجات بجنة وينفعنا بأسرهم وأنوارهم علومهم ونفحات في الدنيا والآخرة الجنية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد ختم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نويت تعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة وحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على خير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين آمين يا رب العالمين. أما بعد قال مصنف رحمكم الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Qala radhiyallahu ankum. Masih berbicara tentang berbuat baik di akhir-akhir umur kita atau menjelang daripada kematian kita. Kita disuruh banyak-banyak berbuat kebaikan. Sampai hadis yang keempat daripada Anas radhiyallahu anhu qala Inna Allah azza wa jalla taba al-wahya ala Rasulullah SAW qabla wafatihi hatta tuwafiya aksara makanal wahyu muttafaqun alaih. Jadi dari Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, beliau mengatakan bahwa sesungguhnya Inna Allah azza wa jalla taba al-wahya ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala selalu berhubungan Rasulullah SAW dengan wahyu ala Rasulullah SAW qabla wafatihi, sebelum daripada wafatnya Nabi kita Muhammad SAW. Jadi sebelum Nabi kita Muhammad SAW itu wafat, itu Nabi kita Muhammad SAW itu sering mendapatkan wahyu daripada malaikat Jibril. Artinya sering berhubungan dengan malaikat Jibril. Di sini artinya juga menggambarkan bahwa menjelang daripada hari akhir-akhir daripada kehidupan Nabi kita Muhammad SAW, bahwa Nabi kita Muhammad SAW itu semakin banyak menerima perintah-perintah Allah, semakin banyak memberikan daripada amanah-amanah kepada umat-umatnya menjelang wafatnya beliau. Jadi bukannya malah bersantai kata, malah semakin banyak semakin banyak tugas-tugas yang diberikan oleh Allah yang wajib ditabligh atau disampaikan kepada umat daripada hamba-hamba Allah. Makanya ulama-ulama itu biasanya kalau menjelang hendak hari daripada kematiannya itu semakin banyak beribadah, semakin sibuk beribadah. Kalau kita menjelang kematian sibuk berobat, sibuk batu tambak, sibuk mengerjakan yang lain-lain.
Nah, kalau mereka, apalagi baginda Nabi kita Muhammad SAW, semakin banyak wahyu turun menjelang daripada wafatnya beliau. Nah, ini mencerminkan bahwa beliau selalu melakukan kebaikan-kebaikan. Nah, yang dipikirkan adalah umat. Tidak pernah Nabi kita Muhammad SAW itu memikirkan diri sendiri. Yang dipikirkan adalah umatnya. Yang beliau sandang, yang beliau rasakan adalah selalu perasaan umat. Jadi semakin menjelang daripada kematian atau wafatnya Nabi kita Muhammad SAW itu wahyu dari Allah semakin banyak diturunkan kepada Nabi kita Muhammad SAW. Makanya yang ayat idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Melihat sudah banyak manusia yang yadkhuluna fi dinillahi afwaja, yang banyak memeluk daripada agama-agamanya Allah. Makanya Sayyidina Abdullah bin Abbas menafsirkan bahwa ketika turun daripada surah itu artinya kada lawas lagi nih. Kada lama lagi Nabi kita akan diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena semakin orang berbondong-bondong memeluk agama Islam, semakin banyak yang ikut agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menjelang wafat beliau semakin banyak juga diturunkan wahyu kepada Nabi kita Muhammad SAW. Artinya semakin kebaikan-kebaikan yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad SAW. Nah, kita mengkawal kayak itu. Semakin hendak menjelang hari kematian kita, atau kita merasa aja sudah, kalau umur kita ini berapa sudah. Jangan merasa tinggal 10 tahun, sisa 20 tahun, itu bayangan. Tulul amal, panjang angan-angan. Kita bayangkan kehidupan kita ini, paling esok lagi meninggal, paling setengah jam lagi waktu kita. Bayangkan seperti itu. Jangan membayangkan 30 tahun yang akan datang, 40 tahun yang akan datang. Persiapan. Apa yang kita siapkan untuk bekal kita untuk menghadap kepada Allah. Amal yang kita siapkan, kebaikan-kebaikan yang kita siapkan. Karena semua nanti menuntut di hadapan Allah. Dituntut oleh Allah, mata kita dituntut, lisan kita dituntut, telinga kita dituntut. Maka janganlah galilan ma tashkurun. Banyak orang yang sedikit bersyukur. Mata diberi, sedikit bersyukur dengan mata. Lisan diberi, sedikit bersyukur atas lisan. Telinga diberi oleh Allah, sedikit bersyukur atas telinga. Padahal semua nanti dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Diminta pertanggungjawabannya oleh Allah. Semua yang ada dari anggota tubuh kita diminta pertanggungjawabannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai kita sedikit bersyukur. Makin banyak kita menjelang umur kita. Sehari semakin berkurang umur kita, bukan bertambah. Sehari berkurang, sehari berkurang, sehari. Umurnya bertambah, tapi waktu hidup kita berkurang. Waktu kehidupan kita semakin berkurang. Umurnya aja bertambah sehari, tapi kenyataannya adalah berkurang 1 hari, berkurang 2 hari, berkurang 3 hari, berkurang seminggu. Jadi semakin kita setiap hari semakin berkurang umur kita.
persiapkan untuk hidup kita yang kekal, hidup kita yang abadi. Nanti di dalam surga ada 4 perkara aja lagi kita lakukan: makan, minum, istirahat, beramian. Ada lagi dalam surga itu ibadah, sholat, puasa, ada lagi. Begawi, ada lagi. Kalau pengen dalam surga jualan online, gak ada. Buka lapak, gak ada di sana. Santai aja lagi. Apa anak ada? Apa yang terlintas ada? Apa yang terlintas ada? Ya Allah. Kebinian, gak ada nang Tuhannya, lelakian, gak ada nang Tuhannya, anum semua. Nah itu bekalnya cari untuk mendapatkan itu. Surga goli, mahal, ada murah. Ya, jangan percaya dengan bayar sekian dijamin surga. Surga mahal. Mahal. Ada hatta 1 triliun bayar masih murah. Bukan semurah itu surga. Surga sangat mahal, tidak bisa dibeli. Belinya dengan amal. Itu pun kalau dapat rahmat daripada Allah. Bila tidak dapat rahmat daripada Allah, sian kita. Ya Allah. Yang terakhir, Al-Khamisu an Jabir bin radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yub'atsu kullu 'abdin ala ma mata alaih. Nah nanti kita di hari kiamat dibangkitkan, setiap hamba itu dibangkitkan daripada kuburnya ala ma mata alaih, pada saat meninggalnya seperti apa. Meninggalnya dalam keadaan sujud, dibangkitkan dalam keadaan sujud. Subhanallah. Meninggalnya dalam keadaan baca Quran, bangkitkan dalam baca Quran. Meninggal dalam keadaan hadir majelis ilmu, dibangkitkan dalam keadaan hadir majelis ilmu. Jadi kematiannya seperti apa, maka dibangkitkannya pun seperti itu. Mudah-mudahan kita husnul khatimah semua. Jadi meninggalnya baik, dibangkitkannya pun dalam keadaan baik. Itu yang kita inginkan. Jangan su'ul khatimah, supan. Meninggal waktu naik HBI, waktu ajib-ajib, ya Allah, lagi geleng-geleng meninggal. Makanya dibangkitkannya pun lagi geleng-geleng, itu asik. Menyambung masih. Menyambung ya, ketinggian. Meninggal dalam masjid, karena dibangkitkannya juga ketika dalam masjid. Subhanallah. Jadi semua hamba itu dibangkitkan, setiap hamba itu dari kuburnya menurut apa yang ia mati atasnya. Meninggalnya seperti apa, seperti itu dibangkitkan. Sama juga orang nanti meninggal sesuai dengan kebiasaannya. Kebiasaannya seperti apa? Sering sholat, meninggalnya pun dalam keadaan sholat. Sering istighfar, meninggalnya pun dalam keadaan istighfar. Sering salawat, meninggalnya pun dalam keadaan salawat kepada Nabi. Sering baca Quran, meninggalnya pun dalam keadaan baca Quran. Jadi sesuai kebiasaannya di dunia seperti apa, kebiasaannya seperti apa, seperti itu nanti kematiannya. Ketujuh mengijipi binian, matinya berkijip juga, nah kijip-kijip. Allah. Jadi kebiasaan kita itu tanda kematian kita seperti apa. Nah, karena bila sudah kematiannya seperti itu, dibangkitkannya pun dalam keadaan seperti itu juga. Cari kita yang meninggal dalam keadaan baik. Nyamanlah didengar, dunia aja kan nyaman didengar. Apa meninggalnya aja. Waktu minuman, ada nyaman lah didengar.
Apabila minum apanya meninggalnya waktu menyaung ayam, nyamanlah didengar. Tapi ketika orang membicarakan kematian kita, kayak Pak Sidin meninggal dalam keadaan sujud, nyaman dengar. Masya Allah, ya Allah. Apabila Sidin meninggal pas hendak berwudu, nyaman kisahnya. Kayak apa Sidin meninggalnya? Imbah ajan meninggal, nyaman kisahnya. Ini kada. Imbah main catur ya. Ya Allah menyekak, kan singgaran lagi aja. Sekak ya. Musuh amat, pas mati langsung. Jadi cari kita kebiasaan-kebiasaan yang baik. Kebiasaan yang baik itu diawali dengan bergaul yang baik. Bila kita berkumpul yang baik, insya Allah baik kita. Kebiasaannya menjadi baik, perbuatannya menjadi baik, amalnya jadi baik. Lingkungan menentukan. Tapi bila bergaulnya tidak baik, bisa kita kada baik juga gawiannya. Makanya ujian Nabi apa? Apabila kita mendekati orang yang menjual minyak wangi, tahun 4 jua baju kita harum, 4 jua kita wangi. Padahal menukar kada. Cuman terkumpul orang yang berjual minyak harum. Tapi bila terkumpul orang yang pandai besi, bisa berlubang baju kita karena kelatikan baraknya. Itu lingkungan itu menentukan. Pergaulan kita menentukan daripada perbuatan kita. Bila ketujuh apa bahasa kita ini? Nongkrong kah? Kalau bahasa bulan puasanya apa tuh? Bila hendak apa? Buka puasa tuh apa? Ngabuburit jahan. Kalau nongkrong-nongkrong, jangan nongkrong-nongkrong yang baik. Mujakarah ilmu bagus. Ini nongkrong-nongkrong mikirakan ayam manuk kita ambil kah kan aja. Sadang sudah ayam ini disembelih tuh ya. Ada kolam rahanak di apa dia Pak? Bisa trom. Kalau kumpul-kumpul tuh kumpul-kumpul yang baik. Kumpul-kumpul kebaikan. Kumpul-kumpul pada gawean kita salawatan, ajib. Bagus. Kita burdahan kah? Ini nyaman. Kumpul-kumpul kita ratipan kah? Nyaman. Manfaat, faedah. Tapi kumpul-kumpul mikirakan kebun orang. Tuh durian sudah berbuah, sadang sudah aja. Jadi kawan itu menentukan amal kita seperti apa. Bila teman kita banyak yang baik, insya Allah tahun 4 juga baik kita. Tapi bila sudah kumpul-kumpulnya dengan yang tidak baik, awam. Awam bisa baik. Kadang-kadang kita malah terjerumus. Niat hendak manu jangan kadang-kadang. Orang yang menolong kadang-kadang ini yang terjerumus. Karena belum siap. Orang harus terjun dalam keadaan itu harus siap mentalnya seperti apa. Himmahnya seperti apa, harus siap. Pertama apa? Siap dicaci maki. Kalau orang bila sudah terjun dengan orang yang tidak baik, pasti dicaci maki. Apalagi kumpul dengan orang yang tidak baik, harus dicap juga, harusnya dicap orang yang tidak baik. Bila mental belum siap, jangan coba-coba. Jadi yub'atsu kullu 'abdin 'ala ma mata 'alaih. Jadi setiap hamba itu nanti dibangkitkan dari kuburnya sesuai dengan pada saat kematiannya seperti apa. Mudah-mudahan kita ada husnul khotimah semua. Ya syarat masuk surga tuh husnul khotimah dulu. Bila kada husnul khotimah kada kawa. Su'ul khotimah bagiannya. Ya Allah.
Ini banyak-banyak berdoa kita. Nah, banyak-banyak minta perlindungan kepada Allah, apalagi zaman wahid ini. Zaman yang sudah ya akibat manusianya. Nah, akibat manusianya akhirnya bala diturunkan oleh Allah. Nah, ini akibat manusianya. Jadi banyak-banyak minta perlindungan kepada Allah. Doakan umat muslim selalu. Jangan pernah mendoakan untuk diri sendiri. Selalu mendoakan umat-umat Islam. Saudara-saudara muslim kita doakan. Yang jauh, ini saudara muslim kita lagi di Malaysia kena banjir besar, doakan. Kita rawan juga nih. Selalu minta perlindungan kepada Allah. Itu satu-satunya cara semakin dekati Allah. Semakin dekati Allah. Semeru, Meriga aja tuh hanya belum meladum bujur lagi. Hanya rigaan aja. Jangan meletus bujur kayak apakah. Alam sudah. Alam kada bersahabat lagi lawan kita. Kenapa? Kita semua merusak. Kita kadang menjaga titipan Allah, amanah Allah. Alam hamuk. Perbaiki. Perbaiki dengan kita semakin mendekati kepada Allah. Jangan saling menyalahkan. Anggap diri kita yang salah. Kita yang merusak alam. Kita juga memperbaikinya. Perbaikinya apa? Semakin dekati Allah. Semakin selalu berusaha untuk menjadi hamba-hamba Allah yang lebih bagus lagi. Lebih baik lagi. Target. Dalam sehari ada peningkatan, besok ada peningkatan, besok-besoknya lagi ada peningkatan. Jangan semakin turun. Hari ini bisa sembahyang salat 5 waktu, esok 3 waktu turun. Terus semakin ditingkatkan. Hari ini bisa 5 waktu, besok tambah lagi dengan sunnah-sunnahnya. Besok bisa dengan 5 waktu dengan sunnah-sunnahnya, tambah lagi dengan baca Qur'annya. Nah, ini artinya peningkatan. Nah, tabel, bikin tabel, target hari ini bisa ini, hari ini harus bisa seperti ini, hari ini bisa seperti ini. Nah, jangan target tuh duit saja. Sok harus kuliahan sekian, sok harus sekian. Ibadah harus lebih lagi dalam ibadah. Harus kita punya target. Hari ini bisa aku target tahun ini khatam Quran sekali misalnya. Target berarti. Tahun depannya meningkat. Tahun depan aku harus 6 bulan sekali khatam Quran, berarti setahun 2 kali. Tahun depannya lagi target setiap bulan sekali khatam. Nah, target berarti ada peningkatan. Ini kada semakin turun. Ibadah semakin lemah. Target kita. Jangan dunia aja bertarget, akhirat lebih lagi kita. Terus lazim. Akhirat tuh kekal, abadi. Dunia fana, hancur. Cari teman yang bisa mendorong kita untuk ibadah kita lebih baik lagi. Jangan mencari teman yang asal-asalan. Takawan yang ketujuh melempok. Suatu saat bisa melempok juga. Yalah, melem. Suatu saat akan melem juga. Tapi bila orang takawan orang penyembahyang, suatu saat dia akan bisa sembahyang. Baik. Kumpul-kumpul dengan orang yang suka mengaji, insya Allah dia akan bisa mengaji karena supan, malu dengan dirinya. Kenapa dirinya aja belum bisa, yang lain bisa. Termotivasi akhirnya untuk bisa mengaji.
Kumpul dengan orang yang suka baca maulid, suatu saat dia juga akan bisa baca maulid. Tapi kalau kumpul-kumpulnya dengan yang kada baik, Allah, kumpul-kumpul dengan anak funky, tombat juga model-modelnya kayak funky juga kena. Yalah, rambutnya kah kena. Yalah, pakaiannya nggak tahu ompat. Apalagi ini hendak nih akhir tahun. Jangan lupa ombatan. Man tashabaha biqaumin bahwa minhum. Barang siapa yang mengikuti perbuatan suatu kaum, maka dia termasuk kalau golongan kaum tersebut. Golongan mereka. Anda bagus pada apa tuh? Yang terakhir, percakapan antara pendeta dengan kiai, bagus benar. Kerja kiai, walikem kadang merayakan tahun baru, bapak kami umat Islam sudah turunannya. Nang main latupan buahnya, nang menjual latupan buahnya, nang menjual trompet buahnya, menukar trompet buahnya, bapak kami turunan, umat Islam sudah merayakan. Kami santai aja di rumah. Logikanya tak pikirkan. Hari raya tahun baru orang kita nang abut. 5 tahun baru seorang harus hinip. Ya. Jadi jangan sampai. Kalau pas menip trompet, malaikat Israel datang. Nah, kemana bukanya malaikat Israel? Ya, tiup trompet situ kada kabuka juga. Kalau mencucul latupan datang malaikat, aja dia. Kada kabuka lagi kam. Ya Allah, janganlah. Coba umpatan. Tulen gawian kita bukan perintah Nabi kita. Itu tahun baru orang, jangan diombati. Melihat aja bang sama aja melihat. Yalah. Melihat aja bang Bib, cuman kada umpatan apa kompoi sama. Baik di rumah bacaan. Mun kau guring bagus lagi ya Allah. Bacaan. Berapa minggu lagi? Lama minggu kan nanya lah. Tahun ini tahun baru. Malam minggu kan hari Sabtu. Malam Sabtu. Nah, malam Sabtu. Jangan pelombatan. Kalau pina malaikat Israel datang. Udah kau buka. Malaikat Israel pas kita di masjid datang nyaman. Husnul khatimah. Pas kita mengaji nyaman. Ini meniup trompet. Belatupan. Membawa ayang pulang. Masih ada yang pacaran lah, ada kalau jangan ada yang pacaran. Pokoknya jadi alim. Binian yang mencari bila ke alim. Bujuran. Dua aja pilihan. Mungkin karena kau jadi alim jadi sugih. Bujuran. Jangan lapas keduanya, alim gak ada, sugih gak ada. Bila sugih, nyaman memilih. Ikan alim, orang nang mencari. Orang nang mendatang. Udah boleh pacaran. Haram. Ta'aruf sampai 2 tahun, 3 tahun, ada ta'aruf namanya. Pacaran juga lah. Itu nyaman pacaran itu ada nyaman. Dunia apa? Kamuflase. Dunia tipu-tipu. Pacaran tuh dunia tipu-tipu. Lakiannya menipu, binanya menipu.
lagi bapak yang lagi senang sembahyang, bodoh ya lah balum lagi anak sembahyang mana. Nang bininya pulang, anak bapak menggani mama masak, mbah kawin memasak jangan bisa. Dulu pada menggani mama memasak menggani aja, menggani melihat sekalinya. Oh ya lah, mudah-mudahan ada faedahnya, ada manfaatnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik hidayah kepada kita untuk selalu taat kepada Allah, taat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita untuk selalu dalam istiqomah dalam kebaikan, dan juga mudah-mudahan kita selalu dijauhkan daripada keburukan-keburukan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan umat Islam selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada perpecahan, daripada orang-orang ingin daripada orang yang menghancurkan daripada agama Islam. Dan mudah Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita hamba-hamba yang pandai bersyukur, dan mudah-mudahan kita semua nantinya husnul khatimah indal maut. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup pengajian pada malam ini dengan membaca tahlil yang khusus kita hadiahkan untuk saudara-saudari kita umat muslim yang telah meninggal dunia. Alladzina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatmainul qulub, falam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah wa sallallahu Abdul Jalil annahu la ilaha illallah, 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 illallah, la ilaha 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 illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. ya Allah, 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 ya Rahman, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahim, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahim, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Ghafurur Rahim,
حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه يكافئ مجيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي للجلال والإكرام ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بالأولين وصل وسلم على سيدنا محمد بالآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى تغث الأرض من عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نسألك أن تصيبنا على قراءاتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا عظيما منك عظيما وأن تتقبلها منا بفضلك وإحسانك كبرها حسنا جميلا جليلا ونسألك أن تجعلها منا هدية توصل حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم جانا بالسراب وقرابه ثم ثوابا من تصاب جلك إلى وهي آبائه وقال من الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آله الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم ثوابا مثل ثواب جلك إلا أغوي أربعة الأئمة المجتهدين ومقرب الدين علماء العامل الفقهاء والمحدثين والقراء والمبشر والسادة صوفية محققين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم ثوابا مثل ثواب جلك إلى أغوي مشاكلنا ومعلم الأستاذ وحقوق آل وآل أجمعين ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وعمامنا عماتنا خالي وخالتنا وقراباتنا وجيراننا وصلى الله وسلم على الحبيب أحمد بن صاحب المقام سيد الله الحبيب حميد بن حباس باسم سيد الوليد الحبيب حسين عبد الرحمن مرقبة سيد الوليد الحبيب عقيل بن سالم العطاس سيد الوليد الحبيب فايق بن محسن العطاس وإلى سيد الوليد الحبيب جبير بن عبد الرحمن مرقبة وإلى سيد الوليد حجي سعيد مران بن جواد وإلى سيد الوليد الحبيب عمر بن أحمد بن محمد بن سيد عبد الله بن بن سيد علي بن الغير بن سيد الفاكي مقدم وإلى رؤاكي الحبيب حسن بن أحمد مرقبة سيد الوليد الحبيب عثمان بن حسين مرقبة إلى الحبيب حسين بن عبد الله بن محمد العطاس إلى الحبيب محسن بن حسين العطاس إلى سيد الوليد الحبيب سالم بن جعفر الكاب وإلى سيد الوليد الحبيب علوي بن سالم الكاب وإلى سيد الوليد الحبيب جعفر نونجي بن سالم الكاب وأمي شريفة سلمى بنت سالم الكاب وإلى وإلى روح بابا شريفة نور حسن بنت حبيب سجار بابا فاطمة بنت إسماعيل القادر بابا جينة بنت إسماعيل العطاس وإلى روح بابا سيحة بنت حسين برقبة وإلى روح بابا مهاني بنت سليم الكاب وإلى روح بابا عيد بنت إسماعيل العطاس وإلى روح شريفة صفية بنت بايك العطاس وإلى الحبيب حسن بن محمد بن صالح السجار وإلى روح الحبيب محسن بن حسن السجاب وإلى روح بابا رقية بنت إدريس السجاب وإلى روح الحبيب أحمد بن عبد الرحمن السجاب الحبيب محمد بن أحمد السجاب الحبيب علي بن محمد السجاب وإلى روح الحبيب عمر بن محسن محمود وإلى الحبيب مهدى بن حسين العصري وإلى الحبيب عمر بن مهدى العصري وإلى الحبيب علي بن باسل السجاب وإلى روح بابا ميمونة بنت محمد باشم وإلى روح بابا مزنة بنت أحمد شهاب الدين بابا نور بنت عبد الرحمن
Abdurrahman Al-Idrus wa ila ruh Mbah Pandul binti Umar Mahmud Mbah Lulu binti Ahmad Segap wa ila Mbah Sidah binti Alwi Segap Mbah Safiyah binti Abu Bakar Al-Habsyi ila ruh Ahmad Manggus bin Ahmad Manggus wa ila ruh Jawad Datu Tunara bin Abdullah wa ila ruh Hajah Luciana Idris binti Idris Haji Kardina Idris bin Idris wa ila ruh Hajah Putri Ratna Ras binti Abdullah wa ila ruh Haji Muhammad Indah wa ila ruh Haji Al-Suwaran bin Abdullah Jepali Ibrahim bin Ibrahim Kahar wa ila ruh Haji Amri Tahir bin Tahir Hajah Khadijah binti Haji Amri wa ila Samsuri bin Murad Ali Ahmad bin Haji Kasmani Haji Kasmani bin Haji Sakrani wa ila ruh Hajah Damsiyah binti Busraha Toto Suranta bin Astami Jaya Lis Kustianasi binti Komaruddin wa ila ruh Ali Ahmad bin Haji Ilyas Haji Nursyah binti Indar wa ila Haji Kusalim bin Sabindiri wa ila Haji Sabini bin Haji Khalid Haji Askari bin Haji Busra Haji Rusmini binti Haji Sabran Haji Mastia binti Haji Sabran wa ila Sabri bin Ahmad Bahrudin bin Asnawi ila ruh Aini Razali bin Kustar Haji Arbaya binti Haji Bakri wa ila ruh Hajah Nursyah binti Haji Kasim Haji Sofyan bin Haji Bakri wa ila ruh Hajah Masriani binti Indar Haji Rahmani bin Haji Bustani wa ila ruh Musdi Sajinun Mulas binti Rakidin wa ila ruh Tony Munjo bin Gimin Pariyam binti Kirman wa ila ruh Sloya bin Karsadi Rusdianta bin Rusdi Haji Ibnu Mukan bin Muhammad Saleh Haji Kustania binti Babul Ahmad Ridwan Fikran bin Ahmad Dul Syah Ahmad bin Dais wa ila ruh Guru Fahmi bin Haji Syarkawi wa ila ruh Nafsiyah binti Abdullah Haji Salmiyah binti Haji Busra wa ila ruh Haji Paujan bin Haji Sukri Haji Martini binti Anang Yuli Haji Ratnawati binti Anang Acil wa ila ruh Nur Hayati binti Aswin Arbayah binti Haji Basron wa ila Haji Bahtir Effendi bin Busuk wa ila ruh Haji Urai Sakinah binti Urai Luqman Haji Adriansa bin Sabran wa ila ruh Hajah Kapsah binti Jabbar wa ila ruh Hanafi Aruji bin Haji Abi Tabri wa ila ruh Usdiana binti Darlan wa ila ruh Haji Muhammad bin Haji Saleh Jakaria wa ila ruh Kainawi bin Haji Jamjam Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'anhum Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'anhum Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma ij'al kuburahum audatan min riyadil jannah wa la taj'al kuburahum faqata min niran Allahumma ajil rahmata wal ni'mata wal maghfirata wasyafa'ata ala arwahuhum Rabbana fir lana wa liwalidayya warhamhum kama Rabbana sighara li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina minat Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum kita baca zikir talqin, kita mintakan Fatihah yang khusus kita hadiahkan untuk daripada saudara-saudari muslim kita yang ada di Palestina, di negeri Yaman, Suriah dan yang lainnya, dan juga wabil khusus saudara-saudari muslim kita yang lagi mendapatkan bencana, yang lagi ditimpa bencana. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala segera mengangkat bencana yang ada pada saudari-saudari muslim kita, dan mudah-mudahan kita pun dilindungi daripada segala bencana bala. Dan kita lihatkan juga Fatihah ini untuk yang lagi sakit saudara muslim kita, mudah-mudahan diangkat penyakitnya, yang dalam keadaan kesempitan rezeki, mudah-mudahan diluaskan rezekinya oleh Allah, yang mencari jodoh mudah-mudahan dapat jodoh yang baik dari Allah, yang mencari pekerjaan dapat pekerjaan yang baik dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kita lihatkan juga Fatihah ini untuk saudara-saudari muslim kita yang masih dalam kelalaian kepada Allah, mudah-mudahan mereka semua mendapatkan taufik hidayah dari Allah dan taubat mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dan kita niatkan juga pada ini agar anak-anak kita, keturunan kita menjadi keturunan anak-anak yang saleh dan salehah. Dan kita niatkan juga pada ini untuk segala orang yang membantu daripada majelis ini, baik pikirannya, dananya yang berkhidmat dalam majelis ini. Mudah-mudahan Allah mudahkan segala urusannya, Allah kabulkan segala hajatnya, dan mudah-mudahan Allah selalu memberikan perlindungan yang terbaik kepada mereka semua. Al-Fatihah al-Hajidiyah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah. الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شان لا إله إلا الله الأمان الأمان من جوال الإيمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أشرفنا على نضى أشرفنا فتوب علينا توبة تغسل كله واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين ربي أسمع فضلا وجودا من نال باكتساب بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحمد وآله وصحبه عداد تشي الصعب والحمد للإله في البر والتناهي حمدا كثيرا دائما محبة النسائم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي
لماتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. منا ومنكم تقبل يا كريم.